Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijja Arab Vision hóboror surhí. Militeri ókkole fara ottisar gorí Kuran adde mosjidore goijjé bezziti. Bon gorí rakíl de híntu kessú eskul wafes kúille Mongdor tounor elakat. Bolazuri farattún niyolai di sóiyi no wafes zaito hoiyé de híyan. Uttor Arkanot insáni hók mairódde hínor uore boyan dibolla hoiyé UN or maher ókkole. Bormar militeri ókkole Rohingya ókkolore monzokka mari féledde híyanot duniyaiye roiyé suk bon gorí. Bidecór hóboror surhí. Fulisor trening kolejor hámlat mara giyé dozonor uore manúic. ISIL e kobza goijjé Irakor Rutba cóor. UN insáni hókor kaunsilottú Raciyare niyolai dibolla 80 waloti NGO ókkolor dhak. Hizbullah atonkwadi dhayor ham ókkol bon goríbolla wada diyé Saudi Arobe. Háftat sirif 2 gónta faní far Folostini faijja ókkole. Hóboror kúlasa. Gelda hailla militeri adde Mog mili Londungor Zadifara, Hátifara adde Kepusor farat góli bicí ottisar gorí gór ókkol lut goijjé. Híyar baade yó mosjid adde Kuranor behurmoti goijjé de zanaiyé. Mosjidot góli Kuran faitte úijje, mosjidot fecáb goijjé ar mosjidot dami saman ókkol logiyé goi. Zadifarattú 20 zon maiyafuaindóre zagat dola gorí, háñtzon maiyafuain loi zaito sail de ottót beggúlunó guzori gaa hárai felaiyér ar militeri ókkol górot góli dami cis ókkol lut gorí felaiyé. Héndilla Hátifarat ó maiyafuain ókkolóre góttun niyolai félai Natala adde Mogor fuainde górot góli dami cis ókkol lut gorí baade ekzon bura manúic adde ar kessú maiyafuaindór gaar mazé áto tuillé de asé. Aijja yó bicí militeri ókkol zai duan adde gór ókkol lut gorédde zanaiyé. Gelde 9 taríkor din mamala ói baadolóti Mongdor adde Busidongot eskul beggúlun bon gorí felaiyé buli hoi elan gorí baade gelda haillalóti Mongdor tounot kessú eskul kúille buli Arkanor hókumotor torfóttu hoiyé. Ar baki eskul ókkol amonor hefazot mozbut nái de híyanolla kúli nodedde buli hoiyé. Hefazoti entezam furu saf gorí baade baki eskul ókkoló kúli dibo buli hoiyé. Mongdo Hawar Bilor mazor farattú Rohingya ókkolóre bola zuri góttu niyolai di baade hítarare wafes nizor górot aái zaite goi hoiyé buli hoi hóbor niyóille de híyan malumat gorí baade sóiyi noó de híyan zana giyé. Nuwa bodoli diyé de BGP zimmadare gelde 23 taríkor din ottú ordar aiccé hoi 300 loti femilire nizor góttu niyolai begór gorí felaiyé. Nizottú accíl de thiañ fuicá adde mal sabana gín dór loito nodi Natala adde Mogor fuainde aái lut gorí felai. Ar ehón hítarattú gudár hañsat kúla asmanor nise din rait haça forer. Gelde 9 taríkor din loti Uttor Arkanot militeri ókkole acámi tuwar bahana di bina hosúr manúic ókkolor insáni hók mari gorédde híinore dóribolla Bormar hókumotóre UN or insáni hókkor maher ókkole aros goijjé. Gair kanuni mara, dóra, bon gorá adde oinno insáni hók mair gorár riport ókkol UN or hañsé foóñsor buli yó hoiyé. Militeri operecon solade thaimot sobut sára manúic ókkolóre dóri zulúm nogoríbolla Aung San Suu Kyi ye hoiyé de híyano riportot lekí yad gorái diyé. Nobel boccic faiyé de Aung San Suu Kyi re fura duniyair lidar ókkole ador doya goré. Híbar hókumotor thaimot militeri adde fulis ókkole Uttor Arkanor mozlum Rohingya ókkolóre mara, gereftar gorá, hána fani bon gorá adde maiyafuaindóre bolotkar gorédde héndilla jurumor dua Aung San Suu Kyi sukót noforor buli baáror hóbori habos ókkolot lekér. Begór gorí félai de hítara hána fani loi duk fadde thaimot WFP r torfóttu modot goittó saádde híin foijjonto bon rakonor baade yó duniyaiye no dehe fen gorí nizam mari táikke de híyan insaniyotor hélafor buli yó riport híyanot leikké. Bidecór hóbor. Gelda hailla Pakistan Kuita cóoror Bolocistan fulisor kolecot susaid bom fúçai foróinna fuain adde gat loiyódduwa homot 58 zon mara giyé buli fulisor torfóttu hoiyé. Góndhar for góndha guli solasoli óilde híyanor zoriya hútkuci hámla goróiya ókkol ekzonó basi nofaré buliyó hoiyé. Lekin hámla ibá hontará ar kiyólla goijjé dé híyan aijjó foijjonto zani nofaré buliyó hoiyé. Hókumotor házar házar fous ókkolé IS ore Mosulottún niyolai dibolla kucíc gorédde thaimot IS e Irakor Rutba cóoróre fura kobza goijjé buli hoi elan goijjé dé híyan Al Jazeerat leikké. Mosulot bout nuksani ói baade Rutba cóoróre kobza goijjé dé buliyó hoiyé. Ar héndilla Irakor oinno elakat ókkolot hámla goríbolla saár buli hoiyé. Rutba cóorór meyor ofisore kobza gorí baade fañszon maincóre kotol gorí felaiyé. Aciya foijjonto NGO ókkolé Raciyare UN or insáni hókor kaunsilottún niyolai dibolla dhak diyé. Siriyat atóngwadir hélaf larái gorór buli hoi masum ókkolor jan lodde híyanolla NGO ókkolé e aros yián goijjé dé buli AFP ttú leikké. Raciyar membori fúrai zaibogór age UN or insáni hókor zimmadar ókkolor búthor agottú aros yián goijjé dé buli NGO ókkolor torfóttu hoiyé. Lebnanor Hizbullah atóngwadi tonzimor hórkot ókkolóre ruki zaibolla lagatat ham gorí zaibo buli hoi Saudi Arobe niyot goijjé dé híyan The Council of Minister or torfóttu hoiyé. Hizbullar ham adde atóngwadi hórkot ókkolóre Saudi Arobe nizor sáñti dec ókkolór fúañti mili gorí zaibo buli rasam adde Information Minister Asam bin Saate hoiyé. West Bankot asé dé Folostini fara ókkolot Israile fanir lain haçi di baade 4 mac foijjonto fani loi duk faiyé. Kissú kissú elaka ókkolot lattat 40 din foijjonto fani nofa buli Al Jazeerattu hoiyé. Fani bon gorí donor zoriya Folostini ókkolottu háfiya gottí mockil óilde híyanolla Folostini jowan fuainde Israili fous ókkol loi mukabela goijjíl. Ar ehón háftat sirif 2 gónta fani de, ziín taráttu nokula buli hoi riportar ókkolóre hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.